Belai ke kokuma kaham Ramnogor kami hamsani lukurongni bagai pamni ngangke draga puja te notinya tipramot hani phaching tei richum bagai jaka kami hamsani lukurongni thaniwo omong khasri lam kontensi bai khobjak Ramnogor kami hamsayo ori bangma jaga thangai soikya uni sri lamni tipramota block president Buddho Deburma vice president Bires Deburma tai block secretary Sukendra Deburma tai ex district president Omri Deburma song sini hasani joto takoktai bukuk songno happy Durga Puja sing jotono Durga Puja ni chibai tai hamjamai afaro sing tini Bisramganj tai sini Chorilam constituency ni Ramnagar Bliss tai sini Norjala tai Bisramganj o tinta jaga tai kaisa sini Pakile tabu singoro Ramnagar distribution khai tongo sing tini kok haise chubanani kono borokni power nangya chubanani kono borokni thani rang puisani bo available nangya jodi khawat ohanke sing chubamu belani koto boni bagai ang tini ani nije byaktigoto ang initiative nawi semani hai o hamasani hai ang taklaibo taklai kisa ang budget bari tamni hon taklai 200 jon borokno ang rignai tai gam sabagnan bagai ang tini Ramnagar Bliss committee o badar set up haijak oro total ang around 40 jon no berai chela rignai tai Manipuri gamsa distribution khaikya boni bagai ang sanano musungo sing je manmani ani thani to kono power kriyasek ang to kono প্রশাসনিক কোনো এমএলএ বইয়া এমডিসি বইয়া as far as ang ja mansak ang dofa bai baksa sini boro bai baksa hamjak mu ang phunukgani bagai ang noga asugui tongmaya boni bagai ang tinoro faijak ang bong thane amono sano borok hamari duthung sini sakao tipasan sakao tai ani sakao borok hamari khaitung ni ang tini bong thane ashibad sano